Okay, hello there, be welcome. Thank you for coming and joining to your class for today. It's nice to be with you. Well, be welcome. Bueno, tenemos un special schedule, ¿verdad? Tenemos un horario especial para el día de hoy. Vamos a comenzar con nuestra actividad viendo primero el versicle. En este caso vamos a ir, ¿verdad?, al libro de Eclesiastés, a 7:12 es el versículo. Y hay un par de palabras que vamos a destacar dentro de lo que sería este versicle. En primer lugar, nos dice for wisdom. Wisdom es en inglés sabiduría. Entonces, cuando pensamos en el término sabiduría en inglés, debemos de pensar en la palabra wisdom. Wisdom. Esta palabra, si la vamos a analizar de acuerdo a lo que vendría siendo, por ejemplo, Wiktionary o Dictionary.com, vamos a encontrarnos con su significado y su transcripción a lo que sería el alfabeto fonético internacional, ¿verdad? Entonces vamos a utilizar el día de hoy una página que se llama Wiktionary para ir a analizar el término wisdom y vamos a tratar de sacar los sonidos de las vocales que intervienen en esta, ¿verdad? Entonces vamos a ir acá al término. Nos dice que en primer lugar es un término bíblico, ¿verdad? De ahí viene la terminología. Nos dice que es usado como Wisdom of Solomon, ¿verdad? Es como la sabiduría de Salomón y se refiere pues al libro, en este caso cuando se escribe en letra mayúscula. Ahora, cuando vamos a ver, digamos, la definición, nos dice que su pronunciación, de acuerdo al inglés estandarizado, es este que está acá con una Z y con una Z, wisdom, wisdom. Y nótese que se usaría una I corta y una schwa, ¿verdad? Que es el último sonido que estuvimos estudiando, si recordarán el sonido de la schwa. Ok, entonces tenemos esa palabra, pero además, dentro de este versículo dice, For wisdom is a defense. Porque la sabiduría, dice, es una defensa. And money is a defense. Y el dinero también es una defensa. But the excellency of knowledge. Esta es otra palabra importante. Knowledge es conocimiento. Y, pues claro, está relacionado a la wisdom. En cierta forma, el conocimiento es parte de la sabiduría. Entonces, la versión en español no dice la sabiduría en esta parte, sino que dice knowledge. Dice that the excellence of knowledge, pero la excelencia del conocimiento dice, es that wisdom giveth life to them that have it. Nos dice es que el conocimiento nos da vida. Es decir, aparte de que sí es cierto que la sabiduría es una defensa, el dinero puede ser, digamos, algo que nos sirve. De hecho, en español utilizan la palabra escudo. Y en este caso, pues nos dice de que la excelencia del conocimiento es que nos da vida. Más allá de protegernos, nos da la vida. Bueno, vamos a dejar hasta acá esta parte y vamos a ir a la clase de hoy, ¿verdad? Que tenemos una jornada especial con ustedes el día de hoy. Bueno, pasamos al siguiente sonido. Vamos a ir a la Unit 5, ¿verdad? Ya que debemos de correr porque este mes debemos terminar este Book Number 2, de acuerdo a la programación que tenemos. Vamos a ir a la Unit 5 y ahora, ojito con esto. Si yo les pregunto qué parece eso, ¿qué me dirían ustedes? ¿Qué parece esta letra? Una A. Una A. Ok, sin duda alguna, al verla creeríamos que es una vocal A. Pero, ¿qué tal si yo les digo, miren, quítenle esta parte, quítenle este palito que está aquí y les pregunto, ¿qué sería eso? Una O. Es una O. Entonces, este símbolo lo debemos de ver de la siguiente manera. Como O. Es una O
en forma de A. Y así lo vamos a Pu- ver, como mezclar la A y la O en una sola. Entonces, Profe, por eso que abajo dice O, vocal O corta. sí, esta es una O, es una short O, es una O corta, correcto, es una O corta. Y recuerden que ya habíamos hablado al respecto de vocales largas y vocales cortas, pero esta es especial porque nos va a dar un sonido como que fuera una A dentro de las palabras que llevan O en medio de consonantes. Esa vendría siendo como la regla que vamos a tratar de tener como en mente. Vaya, les pregunto, la palabra que está aquí, ¿cómo deberíamos pronunciarla? Good, Good. God. Mm, God. bueno, Lord, ahí está el problema, que no ese es el sonido. Esta es la palabra para decir Dios en inglés y se dice God, God. Parece una A. Por eso escuchan ustedes que la gente dice, oh my God, oh my God. Y es para referir Dios mío. Entonces, esto es Dios. Y ahí es donde viene el punto. Porque, por ejemplo, si yo les pongo esto es good y es una U, good. Es diferente cuando va con doble O. Pero ahorita que solo es una O, profe, por eso que la doble O suena como uno o solamente la O. correcto. Esta suena como U Entonces está como good de bien y de Dios. y God de Dios, correcto. Una cosa es decir good de bien y otra cosa es decir God de Dios. Hay un juego muy famoso, que creo que lo conocen por el personaje de Kratos, vea que se escribe así, ¿ya? Y el juego no es God, es God of War, God, God. En este caso es Dios, ¿verdad? De la guerra, vendría siendo más o menos así. O en los plurales, por ejemplo, podemos decir gods. Eso sería dioses. Pero cuando se refiere al Dios y al Rey de Reyes, se escribe en mayúsculas. Y entonces decimos God, God. Entonces el sonido es uh, uh. Es una A con una O, en realidad. Va a ser un sonido especial para el inglés y cuidado, porque es de los que nos puede dar problemas porque tendemos a pronunciar muchas de esas palabras quizás como que fuesen una especie de A en vez de una O. Así que ahí es donde vamos a pulirnos un poquito más con este tema. Pero nótese que ahorita vamos a ver esto en dos, vamos a ver este primer grupo. En este primer grupo no aparecen muchas O. Van a ver que aparecen más como As con otras letras. Así que va a resultar interesante. Bueno, vamos a ir entonces con las primeras de estas. Es un vocabulario diría yo, bastante variado, ¿verdad? A diferencia quizás de otros vocabularios que hemos trabajado, vamos a ponerle atención porque hay quizás algunas palabras que van a ser primera vez que las vamos a ver en inglés y que podrían resultarnos un poquito extrañas, ¿verdad? O poco comunes. Y de hecho, vamos a ir con el primero. Vean. Bien, la primera palabra que nos aparece ahí es un animalito. Y este animal tiene dos sonidos de A. Bueno, esta es en realidad, fíjense que quizás antes de otra cosa, mejor vamos a ir aquí, porque quiero que nos ubiquemos en dónde se encuentra este sonido. Este sonido es este que está acá, miren. Entonces, observen la posición. Este, a ese es al que nos estamos refiriendo en esta clase. Eh, quiero hacerles ver que todos estos sonidos, miren, que están aquí, son sonidos parecidos a la vocal A. Todo esto son sonidos parecidos a la vocal A. La vocal A es esta, ah, pero si yo escucho esta, por ejemplo, ah, es algo parecido. uh, ah, ah, oh,
Vean que si los vamos viendo, todos estos sonidos son bastante similares. Son sonidos similares. Pero tienen sus características. Este decimos es como una A en forma de O. Uh, uh, es una especie de A en forma de O. Entonces, Por sabiendo, eso que al final lleva como algo como AO, algo así. sí, de hecho el símbolo, si ustedes se fijan, Cuando- cualquiera pensaría que es la A normal, pero no es una A. Es como que ustedes piensen, miren, hagamos una O, ¿ve? Y a la O le vamos a hacer un palito acá, ¿ve? Y parece una A, pero en realidad es una O, ¿ve? Una O en forma de A. De hecho, esta es diferente. Miren, esta tiene como un colochito, ¿ve? Y quizás por la escritura pensaríamos que es una A. Y sí, es una especie de A, pero es una A que suena como O. Entonces, vamos a ir acá y vamos a ver la primera palabra. En este caso, la primera palabra, nótense que es un animal y va a sonar como aardvark. Miren, aardvark. ¿Y qué es un aardvark? Ok, Zarigüeya. parece zarigüeya, pero no es zarigüeya. Es un aardvark. ¿Bien? O es el oso que come ¿Oso hormiguero? Sí, eso oso hormiguero. ¿Oso, correcto. oso hormiguero? Un oso hormiguero. También a veces se le llama cerdo hormiguero por el tamaño. Ya sea que sea cerdo u oso, es lo mismo. Es un animalito que Mm, come hormigas. Entonces, en algunos países le dicen cerdo, en otros le dicen oso hormiguero. Y en inglés se dice aardvark. Miren, aardvark. Entonces suena como una A, pero es un poco más fuerte que la A normal, porque lleva esa fuerza de la O, ¿verdad? Aardvark, aardvark. que como es una O, Good. Y en esta palabra, pues es especial porque tiene dos letras A que suenan así y una tercera A que va con la A y la R. Van a ver aquí que aparecen un montón de palabras con A con R. Esta, recordarán que habíamos estado hablando acerca de los sonidos, ¿verdad? En donde aparecía la mayoría de vocales con la R y que casi todos tenían el mismo sonido. Pero que hoy profe, sí, el siguiente es puño. no es el puño, es toda esta extremidad. Es horn, es todo, no solo es el puño, es toda la parte. Para nosotros esto es el brazo. Eso es un arm, es brazo. Good. Y también lleva el sonido con la R. Esta va junta con la R. Igual la siguiente es born, born. ¿Qué creen que es? Granja, Ah, Establo. mm, granero. Granja. vaya, me voy a quedar con una de las que han dicho, porque Granero, pues. puede ser granero o puede ser, alguien dijo establo, también se puede. Yo, profe. Gracias. Ah, Thank you. Esas dos son válidas. La de la granja no. La de la granja es parecida. Es esta. Y de hecho sonaría bastante parecida. Si dicen farm, esa es la granja realmente. Pero no solo es el lugar donde... Lo que sucede es que ahí hay varias cosas, ¿verdad? Está un silo, que es donde se guarda el grano, ¿verdad? Y está donde se guardan los caballos, que es el llamado establo, ¿verdad? Pero por ahí va la idea. Born. Ahora vamos con una muy... profe, y no vamos a participar. Carro. Cord. Primero vamos a completar y luego vamos a ir participando. Ok. Carro. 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 Good. Carro, auto. Carro, auto, correcto. Podemos usar cualquiera de las dos. Automóvil, carro, car. Ok, vamos a la siguiente. Carpet. What is a carpet?
Carpeta. Mm, carpeta, creo que muy literal. Es algo más. Libreto. Tampoco, es algo que se pone en el suelo. Alfombra. Por ahí más o menos, ¿verdad? Eh, Tapete. Podría ser una alfombra o tapete, por ahí, alfombra, tapete, sí. Eso sí podríamos aplicarlos. Bien, vamos a poner acá. Ok, una alfombra, tapete. Vamos a la siguiente. Esa es garlic. Garlic. Cebolla. Ajo. Ajo o El ajo. cebolla. Es No el sé ajo, qué es es. el ajo. Ok, Ajo. la cebolla es onion, es otra. Ese es el ajo, es garlic. Ok, good. Vamos a la next. La siguiente es I wanna. Iguana. Iguana. Vaya, esta se escribe Iguana. igual. No es una palabra. Hello, profe. Ok, al no ser una palabra de origen inglés, se escribe igual, pero miren la pronunciación. Es I wanna. I wanna. Ay, mira. Ujú. Se escribe iguana, Ay, pero iguana. iguana. Yeah. Y fíjense que esta palabra incluso se podría confundir con otra frase, porque en inglés existe una frase que es así, cuando se usa, yo quiero algo. En inglés se dice I wanna, así. Igual que esta. Es la misma palabra prácticamente. I want. Profe, ¿verdad que koala ya lo habíamos visto? Sí, lo habíamos visto para otro sonido, pero hoy lo estamos viendo con el sonido de la Entonces, guau. Ya habíamos dicho que esta igual, ¿verdad? Es una palabra, esos animalitos no son originarios de, digamos, de países angloparlantes y se adoptan, vean, los nombres. Profe, ¿qué hicimos la 30 y la 31? Sí, ya trabajamos con esas. Fueron las de la semana pasada, se las envié ahí en los grupos, que era lo que hicimos en la clase el viernes. Ahí denle una revisadita. Vaya, vamos entonces a la number 9. Vamos ahora a guitar, ¿ok? Guitarra, profe. Guitarra. Guitarra. Ok, esta sí se escribe diferente, ¿verdad? Y sería ahí la number 9. Vamos a la number 10. Scarf. What is an scarf? Bufanda. Bufanda, correcto. 11, esta está fácil. Tiburón. Shark, ok. Very good, un tiburón. Number 12, Estrella. una estrella. Very good. Number 13, esta es importante. Coliflor. Ok, no vayan a decir cauli, es cola, cauliflower, cauliflower. Girasol. Es la Corazón. coliflor, pero se pronuncia cauliflower, cauliflower. Ya vamos a practicar con estas, ¿verdad? Para ir viendo la pronunciación. Y la última es, Geografía. Geografía. Globo geográfico. es geografía. Es la materia en realidad. Geografía. La asignatura, ¿verdad? Geografía como tal. Va, entonces ahora vamos a pasar a la práctica con estas palabras, ¿verdad? Al escuchar su nombre, me indica si puede participar y me va a leer desde la number 1 hasta la 14 cada uno. Vamos a leer Auerbach, Orange, Born, Car, Carpet, Garlic, Iguana, Koala, Guitar, Scarf, Shark, Star, Cauliflower y Geography. Si alguien quiere ayuda y que lo hagamos together, me lo indica al principio para irlo haciendo junto con usted. Ok, voy en el orden en el que están así ahorita en la salita, así que comienzo con Camila. Es la primera para participar. Bueno, Daniel, me indica Daniel si puede participar.
Daniel Funes, me indica si puede participar. No. Ok, vamos a ver. Declan, what about you? Me indica Declan si puede participar con nosotros. Sí, Ok, ¿puede solo o quiere ayuda? ayuda. Ok, let's go with helping. Vamos juntos entonces. Repitamos. Aardvark, Orbox. arm, On. arm, tiene que ser la segunda. Arm, On. dice OM y es arm, arm. On. No, Declan, estamos metiendo una O que no va. Tiene que decir arm, arm. Una vez, On. ok, good. Ahora digamos la siguiente. Born, Bomb. car, Core. carpets, carpets, Corpex. garlic, Corley. I wanna, I wanna. koala, Koala. guitar, Jeepor. scarf, Score. shark, Shock. star, Store. cauliflower, Craft rubber. geography, geography. Free over feet. Okay, very good. Thank you, Declan. Good. Bueno, gracias ahí a la participación de Declan. Vamos ahora con Dylan. Hello, Dylan. Hello. Hey, ¿lo quiere que hagamos con help, ayuda, o lo quiere hacer usted solo? Ayuda, por favor. Okay, let's go together. Digamos, Orborg, On board. Orn, On. Barn, Born. Car, Car. Carpets, Carpet. Garlic, Carrot. I wanna, I wanna. Koala, Koala. Guitar, Report. Scarf, Car. Short, Short. Star, Store. Cauliflower. Naranja flower. No es más, cauliflower. Clara flower. Okay. Geography, geography. Geography. Very good. Thank you so much, Dylan. Okay, good. Vamos con the next one. Gracias a usted. Thanks. Okay, it was nothing. Thank you. Well, the next one. Enzo Santiago. Hello, Enzo. Hola. Okay, tell At, me. at work. Arm. Burn. Car. Carpet. Garlic. Iguana. Koala. Guitar. Scarf. Shark. Star. Cauliflower. Geography. Excellent. Very, very nice. Thank you so much, Enzo. Good done. Bien, Belén. Adelante, Belén. Me indica si no, va a participar. Car. Carbon. Arm. Burn. Car. Carpet. Garlic. Iguana. Koala. Guitar. Star. Shark. Star. Cauliflower. Geography. Okay, thank you so much. Katie, it's your time. Adelante, Katie, me indica si puede participar. Sí, profe. Okay, let's do it. En Airways, Air, Bar, Car, Carpet, Carling, A Garment, Koala, Guitar, Clark,
star, color, fly, break. Miren, este es lo último. Geography, geography. Yeah, about. Okay, very good. Thank you so much. Liz Echegoyen, is your time. Ok, profe. Let's go. Hardware, harm, barm, harm, carpet, barley, iguana, koala, guitar, scarf, shark, star, cauliflower, geography. Okay, thank you so much, Liz. Paolo, is your time. Adelante, Paolo. Voy, profe. Okay. O, artwork, or, barn, car, carpet, eh, Harley, iguana, koala, guitar, score, short, star, colorful, flower, geography. Very good. Thank you. Bien. Me indica Rebeca Romero si puede participar. Sí, profe. Ok. Arm, arm, ball, cur, carpet, curly, iguana, koala, guitar, scarf, shark, star, cauliflower, cauliflower, geography. Ok, thank you. Bien, muchas gracias. Ricardo Andrés, is your time. Boy, Ok. or, or, the bark, arm, barn, car, carpet, garlic, iguana, koala, guitar, scarf, shark, star, cauliflower, ca, ca, cauliflower, geography. Ok, thank you so much, Ricardo. Bien, Samira, ¿me indica si puede participar? Sí, profe. Ok, let's go. Mm, espéreme, profe. Eh, ¿Me ayuda con la primera? Aardvark. Arbor, em, arbor, car, carpet, gnarly, iguana, koala, guitar, scraft, shark, star, cauliflower y geographic. Ok, thank you. Bien, Samuel Hernández, is your time. Adelante, Samuel. Hardback, arm, barn, car, carpet, garlic, iguana, koala, guitar, scarf, shark, star, flower, Geoffrey. Ok, thank you. Bien, Santiago, is your time. Adelante, Santiago Murcia. Ya voy, profe. Alvar, Arms, Balls, Paros, Carpet, Garlic, Iguana, Koala, Beetle, Star, Shark, Star, Cauliflower, Geography. Geography. Ok, very good. Santiago Trujillo, is your time. Adelante, me indica Santiago Trujillo si puede participar. No, bueno, lo dejo pendiente. Briana, entonces terminaría con usted.
Está bien, profe. Ok, Permítame, espérame. good. ¿Me ayuda con la primera? Ok. Please, profe. Es Aardvark. Arbor. Good. Arm, bar, car, carpet, garlic, iwan, Ok, koala, guitar, straw, star, star, cauliflower, geography. good. Thank you. Bueno, quiero ver, alguien que se me ha quedado sin participar. ¿Quiere hacerlo en este momento? ¿En this moment? No. Vaya. Voy a marcar las palabras con las que vieron. Si se fijaron, hoy no marqué muchos errores, ¿verdad? Los dejé que las dijeran. Voy a hacer hoy algo diferente y es que voy a tomar como el promedio de las palabras que dieron más problemas. Creo que a la mayoría les dio problema la primera, es rara. Y les dije al principio, esa palabra es poco común por ser un animalito. Pero el sonido es bastante simple como agregar una y la RD más la V más esa y la RK. Entonces decimos Aardvark, Aardvark. Y ahí termina. Luego, en la que hubo varios que se equivocaron fue en la number 7. Me leyeron en español, me leyeron iguana, así como que fuera I, y es I wanna, I wanna. Tiene que ser esa I como larga, Profe, igual que koala es koala. correcto, ¿verdad? Pero en esa no se equivocaron muchos. La siguiente que voy a marcarles, que hay que tener cuidado, es esta, porque algunos sí atendieron lo de leerlo como K, pero dijeron Cali. Y no es Cali, es Cala, porque es con schwa. Cauliflower, cauliflower. Miren, es muy diferente decir cauliflower a decir cauliflower, porque estamos usando el sonido de una I, que sí, es cierto, ahí hay una I escrita, pero recuerden que no se pronuncia lo que está escrito, se pronuncia el fonema. Entonces, el fonema me dice de que esta es una schwa y no va a sonar a li, va a sonar a lo. Cauliflower, cauliflower. Entonces, estas pensaría que son las tres que tienen un poquito de más problema. Curiosamente, dos de ellas son animalitos, ¿vean? Así que hay que tener esa precaución, ¿verdad? Al momento de pronunciarlas. Aardvark, iguana, cauliflower. Ok, good. Bueno, ya prácticamente se me está terminando el tiempo. Y de esta hay unos sonidos adicionales, pero los vamos a ver, creo, hasta la siguiente clase, porque son 30 palabras más. En estas 30 que vienen, aquí vamos a ver otros sonidos, porque en la que acabamos de ver, miren, en todos se fijaron que son letras A. En todo este son palabras con letra A. Pero las que vamos a ver en la siguiente clase, hay palabras con la letra O, como la que vimos al principio, que decíamos el nombre de Dios, ¿verdad? Que es God, God, con ese sonido. Entonces, debemos tomar en cuenta de que ese sonido, ese es el patrón. Aparece con A, con la R, y aparece con la O cuando esté en medio de consonantes. Y un par que las vamos a ir viendo en su debido momento, ¿verdad? Pero por el momento nos vamos a quedar hasta acá. Thank you for coming. That's going to be all. See you on next class. Nos vemos en la siguiente clase. Goodbye, Andy. Goodbye. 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 Thank Goodbye. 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 you. Bye.